Սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, մեր արծուաբոյն Արցախի դէմ պարտադրուած վերջին պատերազմի լոյսին տակ, հրամայական է, որ մենք բոլորս ալ ամբողջականօրէն ազգովին զօրակցինք մեր հայրենիքին եւ մանաւանդ մեր հերոսական Արցախին։ Այսօր մեր միասնականութիւնը շեշտելով, փոխանակ պարզ հոգեւոր խորհրդածութիւն մը ընելու, պիտի հրաւիրեմ բոլորդ, որ 10-րդ դարու մեր եկեղեցւոյ սուրբ հայրերէն Սուրբ Գրիգոր Նարեկացիի բերնով աղօթենք իր Սուրբ Խաչի աղօթքը, որ շատ կը յարմարի Հայաստանի եւ Արցախի մէջ տիրող պատերազմական այժմէական դրութեան։ Ինչպէս գիտէք, ազերիները Վարագայ Սուրբ Խաչի տօնին առաւօտեան յարձակեցան Արցախի վրայ։ Եկէք ուրեմն միանանք Սուրբին եւ ազգովին աղօթենք իր խաչի ներբողէն հատուած մը եւ խնդրենք իրմէ, որ այս աղօթքի պատառիկը իր ձեռքովը կախէ ամէն մէկ քաջարի եւ անվախ հայ զինուորի վիզէն, որպէս չարի դէմ պաշտպանութեան թալիսման, որպէսզի չըլլայ թէ ազատութեան պայծառ լոյսը կորսնցնէ իր փայլքը մեր դրախտավայր Մայր Հայաստանի երկնակամարի վրայէն։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ով Տէր, երկինքէն զուարթ քաղցրութեամբ նայէ տառապեալիս հանդիպած ամենակործան վտանգին վրայ եւ ազատէ եւ հանգստացուր զիս այս բազմատագնապ հեծութիւններէս ու իմ վրայ խուժող սատակիչներուն խումբերը ամէնքն ալ մերժէ, հանէ, վանէ, խափանէ եւ վերստին հալածէ անդարձ հեռացումով։ Ու խաչիդ նշանը քեզի ապաւինածին համար իբրեւ կեանքի նպատակ եւ ամուր պարիսպ կանգնէ։ Ահաւորիդ մեծութեան այս սքանչելագործութիւններու շնորհիւ թող լուծուին, քակուին սատանայական բոլոր որոգայթները, պակսին զրպարտողին զէնքերը, իյնան մահաբերին սուրերը, ետ մղուին խրոխտացողներուն խիստ յարձակումները, պառակտուին յափշտակիչներուն միաբանութիւնը, ցրուի աւազակներուն սերունդը, քայքայուին բարբարոսներուն հոյլերը։ Ինծի համար փորած գուբերու մէջ իրենք իյնան, արմատախիլ ըլլան խածնողին ատամները։ Օրհնեալ կենաց փայտիդ համար, որուն վրայ պրկուեցար, անըմբռնելի Աստուածդ, յիշատակովը բեւեռներուն, տէրունական արիւնիդ եւ չարչարանքներուդ, խոստովանողիս համար թող ըլլան պաշտպանութիւն, բժշկութիւն եւ քաւութիւն, եւ օձին մահաբեր այն թոյնը եւ անով ներգործող չարութիւնը թող իրենց սատակումին պատճառ ըլլայ, թող ատով կորուստի եւ տանջանքի անբժշկելի հարուածներու մատնուի ան, կապուի եւ բռնուի։ Ստեղծողիդ ողորմութիւնը թող ինծի հետ ըլլայ եւ հոգւոյս շունչը թող անբաժան կերպով քեզի հետ միանայ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։